Jadi kali ini saya akan mengunboxing Lego. Tapi sebelum itu diawali dengan oke, guys, kembali lagi bersama saya di Muhammad Faraya Putra Daryani. Kali ini saya akan mengunboxing Lego lagi. Tapi Lego yang kali ini beda, yaitu adalah Lego Pinky, Lego cewek. Bisa dilihat. Nah, jadi di Lego ini ada 167 pieces yang saya temukan kemarin di Gama, dan ini bukan sponsor. Terus kemudian ini harganya 115. Ya, itu dia harganya. Cukup murah. Murah dari mana ini? Tapi biasanya ini kan gedenya mungkin kayak Lego Villain itulah saya beli gede tingginya. Tapi harganya segini, guys. Lebih murah 50.000. Walaupun cewek, hahaha, yang penting dapat bonus kuda. Lihat, guys, dapat bonus kuda. Oke, langsung saja kita buka. Ini dia, guys, kita mendapatkannya. Yes, kita dapat kotaknya, guys. Wih, kotaknya bagus. Enggak. Kita dapat, guys. Kita dapat barang-barangnya, guys. Ini dia paket pertama, guys. Ini kedua. Ini kertas panduannya. Ini juga ada, guys, yang kedua. Ini baru yang ketiga. Udah selesai. Dan kita akan ngerangkai. Maksudnya saya akan ngerangkai. Check this out. Oke, guys, ini dia Lego yang tadi kita udah unboxing dan kita akan nge-reviewnya. Nah, ini ada kudanya, ada istananya. Mari kita lihat. Jadi, di atapnya itu ada bendera. Terus di lantai 2 ada si Julia yang lagi menunggu, tapi rambutnya nggak panjang. Mari kita lihat. Salah, maksudnya Rapunzel, bukannya Julia ya. Kita anggap aja Julia. Dan dalamnya ada kasur dan juga kaca, gatot kaca. Dan di lantai 1 kosong, nggak ada isinya. Mungkin tempat kuda kali di lantai 1. Ayo kita geser.
Di depannya indah ya guys. Nah, sekarang mari kita buka pintunya. Romeo akan menjemput Julia dan ada yang membukanya. Waduh, ada kuntilanak, serem. Ayo Julia. Dan terbitlah lagu Romeo save me, Romeo save me, Romeo save me, Romeo save me, Romeo save me. Dan akhirnya pintunya ditutup kembali oleh Romeo dan Romeo pun kabur karena lagunya itu tidak sedap. Kabur, kata Romeo.